So, guys, there's an update. Huge update. Tonto Dikeh has decided to proceed to court. So, she will be filing a case against Very Dark Man in court so that Very Dark Man can produce evidence as he claimed that she is the owner of the deadly blog, Gistlover. Well, I hope he has proof. I hope he has proof. Because obviously, Very Dark Man is guilty of saying that Tonto Dikeh is the owner of Gist. So, Very Dark Man just have to prove that, yes, that he has proof that Tonto Dikeh is indeed Gistlover. And also other numerous accusations. All those kind of crazy stuff, man. How is he going to beat that case? I do not know. How he's going to beat that case, honestly, I do not know. But I'm hoping he beat the case. But that's highly impossible because we saw the allegations ourselves. We saw how he was saying Tonto Dikeh did this, Tonto Dikeh did that, did this, did that, did this, did that, did this. Well, however, let us check out some other people respond about this particular incident. The news coming to me now be say Very Dark Man has been arrested for cyberbullying and all those things, right? But I want to understand the people wey dey celebrate say this guy dey arrested now. You deserve the Nigeria, the bad governance and all the bad, bad things wey dey go on for Nigeria. Because this guy, since he came out, has been saying the truth, which is not the popular opinion. And una no dey like wetin no be the truth. So if they don arrest this guy with all these people, Bobrisky, Tonto Dikeh and all these people, put hand, arrest the guy, throw him inside there. That is to show you that these same people, like I keep telling you, that your celebrities are an extension of your political class. No be oppression be that. Wetin that guy talk wey no be true? Wetin that guy talk wey no be true? So guys, like I said, and I'll keep saying, the truth remains that many Nigerians like the way Nigeria is. They no wan make e change. All they dey do na sakamanje, na im they dey do. They dey do like say they go criticize politician online, but when they go see am for face, they go fall for ground, worship am. That's what they do, all of them. So, free Very Dark Man, free Very Dark Man, free Very Dark Man, man. Let that man out. Upon say una go lock am up for Friday, so he go fit bail himself for Monday. That's crazy. What is he arrested on? Wetin he do? Where the evidence of wetin he do? Free Very Dark Man. Well, that is one of those Very Dark Man supporter. And of course, you know, if they arrest person on Friday, you will not come outside though till Monday, because according to Nigeria police, there is no bail on weekends. You have to wait till Monday. And in most police stations around the world as well, no bail on weekend. You have to wait till Monday, working days, to get bailed. So I think the matter was actually planned. The matter was actually planned. And again, I don't think it was invitation. It was an arrest. So I just feel like now me talk say Tonto Dikeh want to charge the matter to court. I don't think she will have that time to charge that matter to court, honestly. I don't think she will have that time to charge the matter to court. But if indeed the information is true that she wants to charge the matter to court, then Very Dark Man just have to find a way to prove that those allegations that he leveled against Tonto Dikeh are true and there is an actual source of those information. Then Very Dark Man has to prove in court. And meanwhile, there are some other people as well who are not really supporting Very Dark Man. They want Very Dark Man to be dealt with. And just like that guy said, people who are supporting the Very Dark Man arrest deserve the kind of government we are getting currently. See, Very Dark Man matter, it doesn't have to concern the government, honestly. It's not, they are not relatable. Understand? The issue he was arrested for is Tonto Dikeh matter. The issue he was arrested for has nothing to do with personal struggles when it comes to Nigeria. It was Tonto Dikeh matter. So no be everything They go dey put the government inside, or they talk say, "Oh, we deserve this, we deserve that." Let's get that straight. Yeah, let's get that straight. Police, DIGs, abeg. Na small pikin dey do this Very Dark Man. Senators, abeg. Na small pikin dey do am. Make una punish am, but make una no too punish am like that. Just give am small, make e fit learn. Make e no learn the hard way, abeg. When VDM dey talk, senator dey sleep with Bobrisky. This one, DIG dey sleep. I said it. I said this thing wey this girl dey talk. Eh? Now they don arrest am now. Tunde Ednut no fit, nobody fit help am. You cannot help him because na allegation. You need to know, okay, how far? You always say DIG, which of the DIG? You go explain now. Now, the learning wey you dey say you will learn, you will learn the hard way. E come be like say na him now wan come learn the hard way o. Because senators, Nigeria, if Nigeria wan frustrate you, after one senator will write a petition, and that one go write, e go just tire. We have 360 senators, abi? Ah, by the time all of them write, you go just tire. You can't just come on social media and insult not just the office of the second in command to the police, then the lawmakers. You dey insult Nigerians too because of person Bobrisky wey be former man. Is it worth it? If you wan drag Bobrisky, drag Bobrisky. Nobody say you should not drag him. Drag him. You can talk about yourselves, no problem. But no be say you go come dey call our politicians. You, this thing, can you do it in America? You can't do it in America now. If you see American police, you feel they born you well. Well, you know, it's, see, no be because of Bobrisky matter they arrest VDM. Abba. People are getting it twisted. It has nothing to do with Bobrisky issue. It has nothing to do with any senator, any police. It has nothing to do with them. Eh? It has nothing to do with them. Wetin be all those talk? It has absolutely nothing to do with them. Na him and Tonto Dike matter na they arrest VDM for. Get that one straight. Let us get the right information straight. And now the police are supposed to do their investigation. Huh? This is just an accusation. Police do not have the right to keep him in detention. They are supposed to do investigation and recommend. If Tonto Dike want to proceed to court, she should proceed to court. She should proceed to court, and court will now give the last judgment. If VDM should be sentenced to jail or made to pay any fine. Understand? This arrest is just because say they just want show shege na Friday. On Monday, VDM will come outside. So check this other one out. See as sky blue for abroad, no dust. You see the sky, so blue. But in Nigeria, our sky na brown sky. See the sky o, so blue, as if dem put fluorescent. Guy, anyway, I notice some people are celebrating that they've arrested Very Dark Man. That's a fat lie. Even if they call him for questioning, they will release him. Our police are decent now. They don't misbehave. It's Tinubu that is there. No lawlessness, no bottom power, no nothing. You just dey celebrate nonsense. The guy dey go house. Nothing dey happen. The worst case, we go to court. You don't understand? He didn't kpai anybody now. He didn't beat anybody. They talk their own, he talk his own. Abeg, free the man. I know say Naija police, they no fit detain am, say dem dey carry am. No, our law doesn't permit detaining people. Not like we are not in a Burara war. We are not in a lawless society. So don't worry yourself. Very Dark Man is still going to party this night. No shaking. Say no to intimidation and harassment. No bottom power here. They use bottom, they do power. People wey they suppose arrest, they celebrate arrest. Abeg, Yamutu. Bottom power. No bottom power here. So the thing is that they will still release him, and I think it's still going to continue anyway. It's not going to stop. And I think this will actually make him look like a mini god when it comes to the social media. Understand? Like, if this arrest is good for him o, honestly, they are making him more popular, they are making him more money directly. It's good for him, honestly. It's good for him. It's good for him. But also, he might get in danger when it comes to really, really serious-minded people who don't really believe in law and order. They'll just go by him, all those kind of things. But when it comes to this mini beef with celebrities and all those things, it's good for him. It's going to make him more money. It's going to make him more famous. As long as it doesn't go to all those, you know, all those really serious individuals who don't believe in law and order. Will just, you will understand. But when it comes to the social media now, with all the crews and everything, it's going to make him way more popular than what he was before. So it's good for him. It's a win-win-win-win for him. Na just few times he will spend for prison, but it's still a win-win-win-win for him. Thank God, Nigeria, despite what we are seeing, is not a lawless country. You can still call out individual and get away with it. We still have a little bit of democracy. We still have democracy here reigning. Unlike other countries like Uganda and every other country, you see that they arrest anyhow. And they don put you for jail, they don't care. You know, here, you know, e never too still be like that. People, they arrest people anyhow, sha, but it's not that strong yet.